Уӕ райсом хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Абон у фыццӕгӕм феврал. Рӕстӕг дугъон бӕхау згъоры ӕмӕ зымӕджы дыууӕ мӕйы фӕстейы аззадысты. Хӕрз цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ бартӕ йӕхимӕ райсдзӕн уалдзӕг ӕмӕ та адӕмӕн ӕрхӕсдзӕн цин ӕмӕ ӕхсызгондзинад йӕ райдзаст бонтӕй. Бирӕтӕн свӕййы ногдзинӕдтӕм тырнындзинадмӕ нысан. Разӕнгард сӕ фӕкӕны ног хъуыддӕгтӕм. Ӕвӕстиатӕй сӕ ӕрфӕнды се нӕниздзинады уавӕрмӕ фылдӕр ӕргом аздахын ӕмӕ хи фӕмӕллӕгдӕр кӕнын. Уыцы хъуыддагыл та развӕлгъау бацархайын фӕхъӕуы. Ӕмӕ йыл ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазӕгимӕ дӕр. Ацы райсом нӕм саккаг кодта диетолог Туаты Иринӕ. Иринӕ, дӕ райсом хорз. Дзӕбӕх ут. Алы адӕймагӕн дӕр ис йӕхи сӕумӕрайсомы ӕгъдӕуттӕ. Дӕуӕн цавӕртӕ сты уыдон? Сӕумӕрайсом адӕймаг куы сысты, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, не ппӕт дӕр хъуамӕ фыццаджыдӕр уал нӕ цуры чи и, уыдонӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнӕм, ӕнӕуый загъдӕй дӕ райсом хорз, зӕгъгӕ. Стӕй уӕд куы рацӕуын, мӕнӕ мӕхӕдӕг, уӕд агуывзӕйы бӕрц дон баназын ӕмӕ йӕ алкӕмӕн дӕр фӕдзӕхсын афтӕ кӕнын алы райсом дӕр. Мӕхӕдӕг дӕр уыцы адӕммӕ хауын, фӕлӕ иутӕ дзурынц, уазал дон хъӕуы назын, иннӕтӕ зӕгъынц, гыццылӕй ахъарм кӕнын фӕхъӕуы, пайда дӕр куыд у организмӕн? Хъарм кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ йе рзӕгъӕм изӕрӕй дон ӕрӕмбырд кӕн агуывзӕйы, уӕд ӕй райсомӕй та баназ, цӕмӕй нӕ хӕдзары температурӕйы уа. Зӕгъ-ма уӕдӕ, Иринӕ, бирӕтӕ абон хуымӕтӕг доны бӕсты цӕмӕн азынц алыхуызӕн нуазинӕгтӕ, мӕнӕ бады кӕй хонынц, нӕ ӕртӕккӕ алы дыккаг адӕймаг дӕр нуазы уыдон. Цӕгдӕр ахӕм пайда сты? Ну, бадты, куы зӕгъӕм, уӕд официалон медицинӕйы нымад не сты. Ӕмӕ уый тыххӕй сӕ дохтыртӕ нӕ амонынц рынчынтӕн дӕр. Фӕлӕ бирӕ адӕм и, кӕцытӕ сӕ сӕхӕдӕг нуазынц, мӕнӕ куыд зӕгъыс, афтӕ. Ӕмӕ уыдонӕн та ма афтӕ зӕгъын фӕнды, кӕд сӕ пайда фенын фӕнды уыцы бадтӕй, уӕд дзы хъӕуы нуазын тӕккӕ гыццылдӕр ӕртӕ мӕйы. Мӕ уӕд исты рабӕрӕг вӕййы, исты пайда ӕрхӕссы. Фыццаджыдӕр цы ххуыс сты уыдон? Нӕуӕзы рыппарынӕн? Нӕуӕзы рыппарынӕн дӕр дзы ис, фӕлӕ дзы и бирӕ витаминтӕ, пайда чи сты организмӕн, уыдон. Фӕлӕ, куыд загътон, афтӕ нуазын сӕ хъӕуы тӕккӕ гыццылдӕр ӕртӕ мӕйы. Уымӕй фылдӕр сӕ куы нуазӕм, уӕддӕр ис, нӕ? Уымӕй фылдӕр сӕ куы нуазӕм, уӕддӕр и, фӕлӕ тӕккӕ гыццылдӕр ӕртӕ мӕйы куыд уа, афтӕ. Ермау дӕ зӕгъ, цӕмӕй нӕхи фӕмӕллӕгдӕр кӕнӕм, уалдзыгон фӕз, зымӕгон бӕрӕгбӕтты фӕстӕ нӕ организм ссыгъдӕг кӕнӕм, уый тыххӕй ӕнӕмӕнг калоритӕ нымайын фӕхъӕуы? Уый дӕр нымайын хъӕуы, уый дӕр нӕ рох кӕнӕм, фӕлӕ ма рох кӕнын нӕ хъӕуы дон нуазын дӕр. Дон куыд назгӕ у, дон раст назгӕ афтӕ у, 10 минуты хӕрды разӕй ӕмӕ хӕрды фӕстӕ сахаты рдӕгы бӕрц. Стӕй уӕд змӕлын дӕр нӕ рох кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ цы бахӕрӕм, уый нын хъуамӕ ӕнцонтӕй ӕртайа. Мӕ уый тыххӕй та нӕ змӕлын хъӕуы фылдӕр. Гъер раст хӕринӕгтӕм та куыд рахизӕм? Бирӕтӕ зӕгъынц, уый у зын, у зынаргъ, стӕй хӕрзад нӕу ӕппындӕр, зӕгъгӕ. Гъер та цы загъдимӕ ӕппындӕр разы нӕ дӕн. Уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ раст хӕринӕгтӕ сты фыццаджыдӕр адджын. Стӕй уӕд пайда, ӕнӕмӕнг пайда. Стӕй уӕд зынаргъ дӕр мӕм афтӕ зынаргъ нӕ кӕсынц. Зӕгъӕм, раст хӕринӕгтӕ мах цы хонӕм? Халсартӕ, уырдӕм хауы къабуска, морковкӕ, помидортӕ, джитритӕ. Ныр зынаргъ сты джитритӕ дӕр, помидортӕ дӕр, фӕлӕ сӕрдыгон та вӕййынц аслам. Уӕдӕ ма ӕйчытӕ дӕр хонӕм раст хӕринӕгтӕм, ӕхсырӕй конд хӕринӕгтӕ дӕр хонӕм раст хӕринӕгтӕм. О, зӕгъӕм, дзидзамӕ кӕсаг аслам не сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд ӕнӕпайда хӕринӕгтыл цас хардз кӕнӕм, уыдоны куы анымайӕм, уӕд уыдон дӕр асламдӕр не сты. Хер хӕрзад не сты, уый та, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ уыцы адӕм фӕзӕгъынц, ӕмӕ йыл цӕхх кӕй нӕй кӕнӕн, нӕ? Арӕх фехъусӕм, цы зиан хӕссы нӕ организмӕн цӕхх, уый. Фӕлӕ кӕцыдӕр дохтырты ӕмбис та зӕгъы афтӕ, ӕмӕ ӕнӕмӕнг кӕй хъӕуы. Цӕхх пайда куыд у, зиан дӕр афтӕ хӕссы. организмӕн. Зӕгъӕм, ис ахӕм адӕмтӕ, кӕцытӕн цӕхх ӕппындӕр нӕ уадзынц хӕрын. Бирӕ дохтыртӕ ахӕм адӕмтӕн йе лхъывдадӕй чи тыхсы, уыдон йе лхъывдад бӕрзонд кӕмӕн вӕййы, ахӕм адӕмӕн, йӕ зӕрдӕйӕ чи тыхсы, уӕдӕ йӕ уыргты низ кӕмӕн и, ахӕм адӕмӕн дӕр, стӕй йӕ уӕз-уӕлиау кӕмӕн у, уымӕн дӕр. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ мах цӕхх бирӕ куы фӕхӕрӕм, уӕд нӕ буары дон ныллӕууы ӕмӕ рысин райдайӕм. Уый фӕстӕ та нӕм не лхъывдад хӕрдмӕ ссӕуы, кӕмӕндӕр йӕ уӕз фӕфылдӕр вӕййы ӕмӕ уый тыххӕй цӕхх бирӕ хӕрӕн нӕй. Пайда нӕ хӕссы уый тыххӕй. Йе зӕгъӕм, йе нӕниздзинад дзӕбӕх кӕмӕн у, фӕлӕ пайда хӕринӕгтӕм рахызти, уымӕн йӕ бон у кӕнын цӕхх хӕринӕгтӕ? Бӕрц зонын хъӕуы алцӕмӕй дӕр, ӕз та афтӕ зӕгъдзынӕн, ис цӕхх кӕнын дӕр, фӕлӕ гыццылгай алцӕуыл дӕр. Ирина, уӕдӕ мӕнӕ адджинаг ӕмӕ ссадӕйгонд гуылтӕ та бынтон ферох кӕнӕм? Ну, куыд зӕгъон, бынтонӕй ферох кӕнут, ирон адӕм стӕм, мӕнӕ гуылтӕ, мӕнӕ чъиритӕ, ӕвӕццӕгӕн, мах никуы ныууадздзыстӕм. Фӕлӕ сӕ цас къаддӕр хӕрӕм, уал нӕхицӕн пайдадӕр уыдзӕни. Уӕдӕ адджинагӕй та афтӕ зӕгъдзынӕн, адджинаг сӕрымагъзӕн пайда у, ӕмӕ уымӕй дӕр бӕрц зонын хъӕуы. Гыццылгай алцӕмӕй дӕр ис ахӕрӕн. Ер ӕнӕдзулӕй уӕддӕр бирӕтӕ нӕ фӕразынц, цӕмӕн сау дзул хонынц пайдадӕр? Ёсы загъдимӕ бынтон разы нӕ дӕн. Бирӕтӕ афтӕ ӕнхъӕл сты, мӕ сау дзул зӕгъы пайда у, ӕмӕ дӕ цас фӕнды, уыйас дзы бахӕр. Уым дӕр та бӕрцы хабар цӕуы. Уымӕн ӕмӕ сау дзул йӕ кӕлӕ раздӕр къаддӕр у урс дзулӕй, стӕй мӕнӕ зӕгъӕм сӕкӕрнизӕй рынчын адӕмӕн йӕ сӕкӕр дӕр къаддӕр хизын кӕны, йӕ инсулин дӕр къаддӕр хизын кӕны. Фӕлӕ рох нӕ кӕнӕм, сау дзулӕй дӕр бирӕ хӕрӕн нӕй. Иу карст алы хӕрдӕн дӕр. Стӕй уӕд лӕмбынӕг кӕсын хъӕуы, цӕмӕй конд у дзул. Бирӕтӕ сау дзулы бафтауынц мыд, патӕкӕ, сӕкӕр. Ахӕм дзулӕй гъайдӕр пайда нӕ хӕссы махӕн. Ирина, уӕдӕ ма арӕх афтӕ дӕр фехъусын, ӕмӕ ӕнӕсойӕ ӕхсырӕй конд хӕринӕгтӕ дӕр тынг зиан кӕй хӕссынц нӕ организмӕн. Раст у уый дӕр? Ну, зиан зӕгъы хӕссынц, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Фӕлӕ, зӕгъӕм, сой ӕхсырконд хӕринӕгты сой хъуамӕ уа 5% сойджын хъуамӕ уой. Къаддӕр бынтон гыццыл сойджын куы вӕййынц, уый дӕр пайда нӕу. Не стджытӕн пайда дӕр уыдзӕни 5% сойджынӕй. Уӕдӕ халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ та ис хӕрӕн цастӕ хъӕуы уыйбӕрц, нӕ? Уый дӕр раст нӕу, афтӕ зӕгъдзынӕн. Уымӕн ӕмӕ халсартӕй дӕр, дыргътӕй дӕр йӕ ахӕмтӕ, кӕцытӕ хъӕуы гыццылгай хӕрын. Зӕгъӕм, халсартӕй цытӕ, картоф, натхор, цӕхӕра. Дыргътӕй куы райсӕм, уӕд та сӕнӕфсир, неси, кӕрдо, банан. Уыдонӕй хи хъахъхъӕнын хъӕуы, цӕмӕй нӕ сӕкӕр дӕр уӕлӕмӕ ма цӕуа, нӕ инсулин дӕр, нӕ уӕз дӕр уӕлӕмӕ ма цӕуа. Герода уыдонӕй ӕлвӕстдон та мӕнӕ коктейль кӕй хонӕм, бирӕтӕн у тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ нӕ, фӕлӕ ам дӕр дохтыртӕ, диетологтӕ цас сты, уал хъуыдыйы сӕм ис нӕ. Чидӕртӕ зӕгъынц, ног ӕлвӕст дыргъдон пайда кӕй нӕу, уӕлдайдӕр та сӕумӕрайсом. Ды та куыд зӕгъыс? Ӕз дӕр семӕ разы дӕн, уымӕн ӕмӕ, куыд загътон передачӕйы райдайӕны, бон хъуамӕ райдайа сыгъдӕг донӕй. Кӕд нӕ фӕнды уӕд иугуыцыр лимон афтауын дӕр и, фӕлӕ хъуамӕ райдайа сыгъдӕг донӕй нӕ бон. Стӕй кӕд дыргътӕй дон ӕлвӕст нуазӕм, нуазын уарзӕм, уӕддӕр ӕй донимӕ ӕфтауӕм. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ ӕнӕ донӕй нын нӕ сӕкӕр дӕр, куыд загътон, нӕ инсулин дӕр хӕрдмӕ фӕцӕуын кӕндзӕни, ӕмӕ уый та бынтон пайда нӕу никӕмӕн. Стӕй хъуамӕ хъуыды кӕнӕм нӕ дыргътӕй ӕлвӕст доны фруктозӕ рацӕуы дыргътӕй, ӕмӕ уый дӕр сӕкӕрӕй уӕлдай нӕу. Ирина, уӕдӕ пайдадӕр куыд сты ӕлвӕст дон ӕви йӕхи дыргъ куы бахӕрӕм, уӕд? Йӕхи дыргъ куы бахӕрӕм, уӕд, уӕд пайдадӕр у махӕн не ппӕтӕн дӕр. Хорз уӕдӕ, Ирина, бамбӕрстон алцыдӕр, цы ахсджиаг фӕрстытӕ мӕм уыди, уыдонӕн дзуапп фехъуыстон. Стыр бузныг дын, дарддӕр дӕр дӕ куыстӕй дӕ зӕрдӕ райӕд. Бузныг. Мах та коктейлы кой дзӕгъӕлы не скодтам. Абон у сӕрмагондӕй Писко Сауэр коктейлы ӕппӕтадӕмон бон. Кӕм фӕзынд, стӕй цӕмӕй конд у, уый та нын радзурдзӕн ме мкусӕг Къутӕрты Аидӕ. Ацы агуывзӕты цы ис, уый зонут? Мӕнмӕ гӕсгӕ стӕм адӕймагыл сӕмбӕлдзынӕ, коктейль цы у, уый чи нӕ зоны, ахӕмыл. Куыд фӕзындысты цымӕ ацы коктейльтӕ, стӕй цӕй фӕрцы апарахат сты ӕнӕхъӕн дунейыл, уый уын ныртӕккӕ радзурдзынӕн. Фыццаг фӕзындысты Америкӕйы. Уый уыд Нудӕсӕм ӕнусы. Уӕд сӕрмагонд чиныджы фӕрцы адӕм базыдтой ацы дзырды тыххӕй. Джерри Томасы чиныг «Справочник бармена»-йы фыст уыдис коктейль цы у, уый. Бирӕтӕ та йӕ бауарзтой уый тыххӕй, ӕмӕ ацы агуывзӕты сӕрмагондӕй змӕст уыдис карз нозт, сӕкӕр ӕмӕ дон. Чысыл фӕстӕдӕр коктейльтӕ райдыдтой змӕнтын алы хуызы продукттимӕ. Америкӕйы цӕрӕг Джеррийы фӕрцы коктейльтӕ фӕхуызджындӕр сты, уымӕй уӕлдай ма адӕймаджы цӕстӕн уыдысты рӕсугъд. Ныртӕккӕ та ӕргом тынгдӕр здахын райдыдтой, ӕнӕниздзинадӕн пайда чи у, уыцы коктейльтӕм. Хонынц сӕ смузитӕ дӕр, зӕгъӕм, ӕхсыр, туаг ӕхсыр, йогурт кӕнӕ та дон, сызмӕнтынц алыхуызон дыргътимӕ, халсартимӕ. Ӕнӕниздзинады коктейльтӕ кӕнынц рӕсугъддзинадӕн, фӕмӕллӕгдӕр уӕвынӕн, цӕмӕй ӕхсӕн хуыздӕр куса, уымӕн, раст ма цӕмӕй боны дӕргъы уӕнгрогдӕр уай, уымӕн дӕр. Ӕз мӕхицӕн ныхас радтон ӕмӕ къуыри дӕргъы архайдзынӕн алы райсом дӕр ахӕм пайдахӕссӕг коктейльтӕ нуазынӕй. Бафӕлвардзынӕн. Чи зоны ӕмӕ сыл фӕцахуыр уон ӕмӕ цы, разы дӕн ууыл дӕр. Фыццаг коктейльты рецепттӕ фӕзындысты 1902 1930 азты. Ӕмӕ ма абон дӕр ӕппӕт дунейыл сты адӕмӕн уарзондӕр. Фӕлӕ алы дыргътӕй ӕмӕ урсагӕй конд уӕлдай ма коктейль хуыйны къофи кӕмӕ хӕццӕ кӕны, ахӕм продукт дӕр. Йе сфыцыны сусӕгдзинӕдты тыххӕй нын радзурдзӕн ӕмӕ равдисдзӕн нӕ студийы уазӕг, бариста Таутиаты Юрий. Юрий, дӕ райсом хорз. Райсом хорз. Уӕдӕ хъуыды-ма кӕныс, фыццаг хатт цавӕр коктейль сарӕзтай, уый? О, да. Фыццаг хатт скодтон фраппе, уый уазал кофе у кӕнгӕ ӕхсыримӕ, сироп ӕмӕ растворимый кофе, стӕй донимӕ. Абон дӕр нын уый араздзынӕ, нӕ? Ӕнхъӕлдӕн. Абон скӕндзыстӕм ахӕм кофе. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй фӕцыди? Ну, сӕрды мӕнӕ тӕвд куы вӕййы, мӕмӕ гӕсгӕ уымӕй хуыздӕр ницы ххуыс кӕны. Уӕдӕ ӕппӕтӕй пайдаджындӕр та кӕцы у коктейльтӕй? Пайдаджындӕр у, ӕвӕццӕгӕн, ногылвӕст коктейльтӕ мӕнӕ дыргътӕй кӕй скӕнынц, ахӕм. Фӕлӕ дӕхӕдӕг фылдӕр уарзыс къофейӕ, зӕй уынын ӕмӕ райдайӕм уӕдӕ. Йер бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, кофе чи нӕ уарзы, уыдон кофейӕ конд коктейлӕй та бафсис сын нӕй, зӕгъгӕ. Ӕцӕг ахӕм хӕрзад у? О. Уӕдӕ ма кофеимӕ тынгдӕр цы фидауы? Йер зӕгъӕм, ӕз зонын ахӕм коктейль ис, ӕмӕ йӕм бафтауынц битъына, лимон, бирӕтӕ та ӕнхъӕлынц. Уый мохито хуыйны. Ага. Дзӕбӕх фидауынц кӕрӕдзиимӕ? Лайм, уый скӕнынц лаймимӕ, битъынайы сыфтимӕ. Ех, ма чи дзы спрайт ныккӕны, чи дзы швепс ныккӕны. Уый же кӕй куыд фӕнды, афтӕ. Ер их кӕнын та алы коктейли дӕр уый классикӕмӕ гӕсгӕ у. Ӕнӕмӕнг хъӕуы Цӕмӕй, цӕмӕй уазал уа, цӕмӕй хӕрзад уа. Тыххӕй скӕнынц ихимӕ. Алчи йӕхи фӕдзӕхстмӕ гӕсгӕ нӕ, се ппӕтӕн ӕй нӕ кӕнынц. Адджын сироптӕй та ӕввахсдӕр кӕцы лӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Ӕз уарзын орех, карамель уарзын, мӕнӕ соленый карамель, хорз сироптӕ сты. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр ӕй равдисӕм, цыты ныккодтам ам? Ам ныккодтам къофи, хсыр, дон ӕмӕ сироп. Скӕнӕм ӕй. Уӕдӕ? Иу минут дын фаг вӕййы, цӕмӕй сцӕттӕ уа. Ӕнӕмӕнг ын блендер хъӕуы, нӕ? О, блендер ӕви шейкер? Ирма зӕгъ уӕдӕ, ацы нуазинӕгтӕн мӕнӕ коктейльтӕн адӕмы зӕрдӕмӕ тынгдӕр сӕ ацӕу дӕумӕ гӕсгӕ ӕви се ддаг бакаст? Ӕвӕццӕгӕн, сӕ ад уый тыххӕй ма куы баназынц, уӕд цӕрын сӕм ӕрцӕуы. Уымӕй дӕр раст зӕгъыс. Юрий, дзургӕ-дзурын нӕ коктейль ацӕттӕй де руаджы стыр бузныг дын ӕз дзы ацаходон. Ӕцӕг тынг хӕрзад у. Бузныг дын. Ӕнхъӕлдӕн, сымах дӕр зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ смондаг стут. Афыссут уӕ къофи, йе та уӕ райсомы цай ӕмӕ ӕхсызгонӕй ног боныл сӕмбӕлут. Уӕнгрог ӕмӕ хъӕлдзӕг ут нӕ ног фембӕлдмӕ.